Bienvenue dans ce guide technique sur le Thermomix TM31. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Thermomix TM31 fait un bruit horrible, cela peut être dû à des lames usées ou endommagées qui ne parviennent plus à mixer correctement. Ignorer ce bruit peut entraîner des dommages plus graves à votre appareil et affecter sa performance globale. Il est donc important d'agir rapidement. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, de nouvelles lames pour le Thermomix TM31 et d'une pince. Tout d'abord, assurez-vous que votre Thermomix est débranché pour éviter tout risque d'électrocution. Ensuite, utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis situées sous le couvercle. Une fois le couvercle enlevé, localisez le moteur et vérifiez l'état des lames. Si elles sont usées ou présentent des signes de dommage, il est temps de les remplacer. Pour extraire les lames, utilisez la pince pour les tirer délicatement. Faites attention à ne pas endommager les composants environnants pendant cette opération. Une fois les anciennes lames retirées, prenez les nouvelles lames et placez-les correctement dans le moteur. Assurez-vous qu'elles sont bien fixées avant de remonter le couvercle. Pour cela, il vous suffit de visser les vis avec le tournevis cruciforme, en veillant à ne pas trop serrer pour ne pas endommager le plastique. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois tout remonté, branchez votre Thermomix et faites un test en mixant un peu d'eau. Écoutez si le bruit persiste. S'il n'y a plus de bruit, c'est que la réparation a été un succès. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, assurez-vous de nettoyer régulièrement les lames et de ne pas mixer des aliments trop durs qui pourraient les endommager. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.